كل مولاي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمه المتواترة ومننه المتكاثرة وآياته الغامرة، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد أهل الدنيا والآخرة، وعلى آله وصحبه الأنجم الزاهرة. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم. والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بجاه النبي وآل النبي وأصحاب النبي يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para hadirin wal hadirat, para jamaah salat zuhur berjamaah Masjid Raya Al-Azhar Sentra Primer rahimakumullah. Mudah-mudahan kita semua selalu di dalam rahmat dan keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah summa alhamdulillah, puja-puji serta syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat iman, Islam, ihsan, nikmat panjang umur, sehat, afiah, nikmat taufik hidayah serta inayah, nikmat Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita baru saja melaksanakan salat zuhur berjamaah. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala semoga ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan karunia nikmat taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala senantiasa ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala sampai akhir hayat kita. Kita berharap kepada Allah semoga Allah taala berikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah. Di dalam kitab Irsyadul Ibad, di dalam kitab Nasaiul Ibad dikatakan qala ba'dul hukama asyaratu khisalin yabghuduha Allah Subhanahu wa ta'ala min asyrati anfusin. Kata ba'dul hukama, kata sebagian ulama ahli hikmah. Saudara hadirin jamaah rahimakumullah, dikatakan malam ya'sillaha arba'ina yauman. Siapa-siapa yang tidak melakukan dosa selama 40 hari, kharajat min qalbihi al-hikmatu ala lisanih, maka akan keluar hikmah dari hatinya atas hak lidahnya. Omongannya mengandung hikmah. Orang yang berhikmah ini adalah orang yang mengamalkan daripada ilmu-ilmunya. Al-hukama, ulama yang mengamalkan ilmunya. Telah berkata sebagian ulama ahli hikmah, beliau mengatakan ada 10 sifat yang Allah Ta'ala benci. 10 sifat tersebut yang ada daripada 10 orang. 10 sifat ini dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun bila berada pada 10 orang, itu teramat sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah al-bukhlu, yaitu pelit, bakhil. Sifat pelit itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun minal aghniya, bila sifat pelit itu terdapat daripada orang-orang kaya, maka lebih dibenci lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan oleh hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. As-sakhi sifat dermawan, sifat baik, tidak pelit, itu adalah qaribun minallah,
Sifat baik itu, dermawan itu dekat dari Allah Subhanahu wa taala dan dekat daripada manusia, dicintai oleh manusia, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, qaribun minal jannah, dan dekat daripada surganya Allah Subhanahu wa taala, ba'idun minan nar, jauh daripada nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Wal bakhilu, dan sifat bakhil, sifat pelit, ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Sifat pelit itu adalah jauh dari Allah, dijauhi oleh Allah Subhanahu wa taala, jauh daripada rahmatnya Allah, jauh daripada rahmatnya Allah dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala, dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ba'idun minan nas, dan sifat bakhil itu dijauhi daripada manusia. Tidak ada orang yang berkawan, tidak ada orang yang mau dekat kepada orang yang bakhil. Ba'idun minal jannah, sifat bakhil itu jauh daripada surga. Qaribun minan nar, dekat daripada neraka. Hadirin jamaah rahimakumullah, itu yang pertama. Yang kedua adalah al-kibru minal fuqara. Sombong itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun bila sombong itu terdapat pada orang fakir, orang miskin, teramat sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dikatakan la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min kibrin. Tidak akan pernah masuk surga manakala seseorang itu terdapat hatinya itu ada sifat sombong walaupun hanya sebesar biji darah. Sifat sombong walaupun hanya sebesar biji darah, biji sawi. Hadirin jamaah rahimakumullah, orang yang fakir sombong teramat sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ciri-ciri orang yang sombong, orang yang fakir itu sombong adalah pertama, orang yang fakir tidak mau berdoa. Orang fakir yang tidak mau berdoa itu ciri-ciri orang fakir yang sombong. Kemudian orang fakir yang sering melanggar aturan, orang fakir yang malas menjalankan tugas, orang fakir yang tidak pandai berterima kasih, orang fakir yang selalu merasa lebih tahu, dan orang fakir yang selalu merendahkan orang lain. Inilah orang fakir yang sombong, yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifat yang ketiga yang amat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala adalah at-tam'u, tamak. Tamak itu artinya serakah. Serakah ini lawanan daripada qanaah, tidak ada rasa cukupnya. At-tam'u minal ulama. Sifat tamak dalam urusan dunia dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila sifat tamak ini menjangkiti ulama, teramat sangat dibenci lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tamak adalah ciri-ciri orang yang hubbud dunia, orang yang cinta kepada dunia. Orang yang hubbud dunia adalah orang yang lebih memprioritaskan dunia daripada akhiratnya. Kata Nabi kita Muhammad SAW, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta kepada dunia itu adalah kepala daripada segala bentuk kejahatan. Kemudian yang keempat, sifat yang dibenci adalah qillatul haya minan nisa. Sedikitnya punya rasa malu daripada kaum wanita. Sifat malu itu sangat terpuji. Al-haya'u minal iman. Sifat malu itu bagian daripada iman. Tanda-tanda orang masih punya iman bila dia masih ada punya malu. Malu untuk melakukan maksiat, malu untuk melakukan kesalahan. Bila orang sudah tidak ada iman, maka sifat malunya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sifat malu ini sangat terpuji. Malu itu adalah sifat yang sangat berkarakter daripada Nabi kita Muhammad SAW. Nabi kita memiliki sifat pemalu. Sifat pemalu ini bila diangkat dari kalangan wanita, maka itu sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam yakun haya faladina lahu. Kata Nabi kita Muhammad SAW, orang yang tidak punya sifat malu maka tidak ada agama baginya. Wa malam yakun haya fid dunya lam yadkhulil jannah. Dan siapa orang yang tidak punya sifat malu di dunia, maka dia tidak akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima adalah hubbud dunya minasyuyukh. Cinta dunia terjangkiti
kepada kalangan orang tua. Asyuyukh man balagha umruhu arba'ina sanatan. Dikatakan syuyukh, syekh. Kalau laki-laki syekh, kalau perempuan syekhah adalah seseorang yang sudah mencapai usianya 40 tahun lebih. Kalau orang sudah mencapai usia 40 tahun lebih, dalam lugatan, dalam bahasa etimologi itu disebut dengan syekh. Dan hubu dunia ini sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila dijangkit, bila terjangkit, bila ada menimpa kepada orang tua yang sudah umur 40 tahun, maka ini sangat dibenci lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Abu Bakar Al-Maraghi, dikatakan, al-aqilu man dabara amra dunya bil qanaah wa taswif. Sayyidina Abu Bakar Al-Maraghi mengatakan orang yang cerdas, orang yang berakal itu adalah man dabara amra dunya, orang yang mengatur urusan dunia bil qanaah wa taswif, yaitu dengan rasa qanaah, dengan rasa cukup, wa taswif, dan dalam urusan dunia tidak terburu-buru. Kemudian wa amral akhirati bil hirsi wa ta'jil. Justru sebaliknya, orang yang berakal itu mengatur urusan akhirat itu adalah dengan hirs, dengan semangat, wa ta'jil, dan dengan segera, tidak menunda-nunda. Kemudian wa amruddin bil ilmi wal ijtihad, dan orang yang berakal itu adalah mengatur urusan agamanya itu dengan ilmu dan dengan sungguh-sungguh berijtihad. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keenam, sifat yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, wal kasru minasyubban, adalah sifat malas bila itu terjadi dari kalangan anak-anak remaja. Asyubban adalah orang-orang yang usianya di bawah 40 tahun, masih remaja. Syubbanul yaum rijalul ghad, pemuda yang sekarang ini, hari ini adalah kelak akan menjadi pemimpin di hari kemudian. Kemudian yang ketujuh, wal juru minas sultan, adalah kezaliman yang terjadi dari kalangan para raja-raja. Zalim itu sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi manakala kezaliman itu dilakukan oleh penguasa, teramat sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ke-8 adalah wal jubnu minal guzat, sifat penakut bila itu terjadi pada tentara-tentara perang fisabilillah. Penakut itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun bila penakut itu ada pada para tentara Allah Subhanahu wa taala yang membela agama Allah, maka sifat penakut itu teramat sangat dibenci lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ke-9 adalah wal ujubu minaz zuhad, orang yang berbangga diri, ujub dengan hatinya. Minaz zuhad, ujub itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Membangga-banggakan diri itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila ujub itu ada pada zuhad, pada orang yang zuhud, teramat sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan sebuah hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hamida nafsahu ala amalin salih, siapa-siapa yang memuji-muji dirinya atas amal soleh, dia cerita telah melakukan ini, kebaikan itu, merasa bangga dengan dirinya, faqad dhalla syukruhu, maka sia-sia syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa habita amaluh, dan amal perbuatannya gugur, tidak ada nilai pahala, yang ada hanya dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir adalah ar-riya'u minal ibad, sifat riya, sifat ingin dilihat, ingin popularitas, ingin dilihat, pencitraan, maka itu sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun sifat riya ini bila terjadi dari kalangan ibad, orang-orang yang mengabdikan dirinya, menghambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, teramat sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, iyakum an takhlitu ta'atallah bihubbi tsana'il ibad. Waspadalah, jauhilah olehmu bahwa bercampur ketaatan Allah dengan suka dipuji kepada manusia. Fatahbita a'malukum, maka niscaya akan gugur pahala ibadah kalian. Hadirin jamaah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Demikianlah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Kurang dan lebihnya mohon dibukakan pintu maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.